É kumodé pessoal, tudu trankuilu? Flan li, kuzê ki ta kontise óras ki emoson ta fala más altu i óras ki bus lágrimas é más fórti ki bo mê? Na imajen bu sta ta odja MC Prego Prego, é ka sta ta txora nau, é apenas filtru ki el sta ta uza. Ki txora di verdadi foi si manager, izatamenti Bruno Landim ka sigura lágrimas duranti gravason di novu videoclip di MC Prego Prego. Dja nu tinha trazidu es múzika li na kanal, nhos pode ben txeka. Mas asuntu é ki es múzika ta relata un poku stória di MC Prego Prego, si trajitória, el ki ben la di baxu i nhos pode odja na imajen undi ki sta ta faze kel videoclip la é na un garajen undi ki el ta moraba. Gósi, através di si múzika el ta leba un vida midjór, ka simé, i grasas a Deus, sima ki el ta fla, Deus ki abensua-l. I Bruno Landim sima fla nhos duranti gravason e ka aguenta lagua baza kel-li ki foi momentu. É um processo família. Só canção. Deixa puto brilha família. Realmenti é di imusiona ka ka ta konsigi nen sigura lagrimas peranti un realidadi i é tristi sabe di undi ki nu ben mas é alegri sabe undi ki nu sta i pa undi ki nu kre bai ka simé nu ka pode perde speransa i akredita senpri ma nu ta vense. Agora antis di traze-u prósimu novidadi N kre faze-u un pergunta kal ke bu distinu di sonhu undi ki bu ta kre ba konxe ki país ku ta kre bai ki lugar dexa na komentariu pa N sabe. I mi gosi N kre leba-u ti Merka pa N aprezenta-u artista Buzy G, ki ta traze-nu tema Bu Tene-m Dodu. Múzika sta super kanpion i videoclip sta imperdível. Pesoal, dipôs des vídiu nhos pasa la i nhos ba konfiri. Nhos txeka un trexu. Bo é abuzada, ye Pamodi ku ka ta da nada, ye Bu ta pon fika sin So ta nguli kuspin Ah minina pamodi ye. Faze Más é novu videoclip di Tree Life, es grupu di rap kriolu ki sa ta faze txeu barudju tanbe i sa ta reprezenta ses zona en grandi. N ta traze nhos un trexu des videoclip i N ta fla nhos pa nhos pasa na ses kanal Pa nhos ba diskubri otus tema ki es ten stadu ta posta pa la. Nhos txeka. On, rua sa ta pidi, nos trabadja é faze idju Nton rapá ka nu dizisti, obojetivu é muda vida Oji planu é faze más, ganha alguns milhons Alén di guita. M30 Gang ta trazendu tema Never Give Up, em inglês, mas mutu motivador, asi ka bu dizisti. Ok nton fika ku un trexu di videoclip ki dipos bu pode panhal completo na youtube. Un cenas ki ta dexan triste alvez ate ku gana di diziste. Ma si nkora mi ten ki labanta Pa nbuska kafe ku nha janta Paradu nada ka ta dianta N ten ki ta buska, n ten sonhu pa alkansa. Bon pessoal, novidadi kriolu di oji foi kel-li. N ta spera ma nhos gosta. Nhos partisipa na komentáriu, nhos ba diskubri kes artista, kes malta ki N traze li. Ki N ta kridita ma es meste ser obidu, ka simé? Nton nhos ba diskubri-s i da nhos mural la pa es krexe kada vez más. Múzika é ses sonhu i sen nhos es ka ta konsigi alkansa. Nhos fika dretu.